מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ט"ו עמוד א'. לאמיר נעמען דף י"ד עמוד ב', גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, משלחין כלים, בין תפורים, בין שאינן תפורים. א מענטש מעג שיקן צו זיין חבר קליידער, סיי עס איז גענייט, ס'איז גרייט אויף אנצוטון, סיי עס איז נאכנישט גענייט, ס'איז נישט גרייט אויף אנצוטון, מעג איך עס שיקן צו מיין חבר. הגם נארמאל ווייסט מען דאך יום טוב דא א פראבלעם פון טירחא, דאס הייסט איך וויל נישט סתם זאלסט שיקן זאכן ווי מיר געזען אין די פריערדיגע משנה, אבער אויף דעם זאגט די משנה אז די קלייד קענסטו אנטון, אדער אפילו קענסט עס נישט אנטון מעגסטו שיקן צו דיין חבר. נאך מער זאגט מיר די משנה, אף על פי שיש בהן כלאים, אפילו עס איז דא אין דעם כלאים, אבער והן לצורך המועד, מעג איך עס גיין שיקן צו מיין חבר. און שוין זען די גמרא, איין מינוט, כלאים איז דא שעטנז אין דעם, וואס קען איך טון דערמיט? okay, דאס מיר ווארטן און זען די גמרא. זאגט די משנה, אבל לא סנדל המסומר, א מענטש וואס האט געהאט א שיך, יעצט די שיך וואס זיי האבן געמאכט איז געווען מיט נעגלעך אינעווייניג, יעצט פון אונטן שטעקן ארויס נעגלעך וואס מען דארף זיי אפשניידן צו ארויסנעמען, אזא שיך וואס האט נאך די נעגלעך, דאס קענסטו נישט שיקן צו דיין חבר, ולא מנעל שאינו תפור, אדער א שיך וואס איז נאכנישט אינגאנצן צוזאמגענייט, מעג איך אויך נישט שיקן צו מיין חבר. רבי יהודה אומר, אף לא מנעל לבן, א ווייסע שיך מעג איך אויך נישט, מפני שצריך אומן. די אמאליגע שיך פלעגן אלע זיין שווארץ, א שיך וואס איז געווען ווייס האט קיינער נישט אנגעטון ווייל ס'איז מיינט אז ס'איז נאכנישט גרייט. פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן אזא סארט שיך מעגסט נישט שיקן צו זיין חבר. זה הכלל, כל שנושאין בו ביום טוב משלחין אותו. יעדע זאך וואס פון דעם קען איך הנאה האבן אויף יום טוב מעג איך שיקן צו מיין חבר, א זאך וואס יענער קען גארנישט טון, ער דארף ווארטן ביז נאך יום טוב דאס צו נוצן, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ס'איז יום טוב, דאס מעגסטו נישט שיקן צו דיין חבר. זאגט די גמרא, בשלמא תפורין חזי למלבש, איך פארשטיי, שיקסט דיין חבר א קלייד, ס'איז גענייט, א suit, א קלייד, וואס זאל עס זיין, ס'איז גרייט, אוודאי קענסטו שיקן צו דיין חבר, ער וועט הנאה האבן דערפון, שיקסט אים א זאך לכבוד יום טוב. שאינן תפורין, ס'איז פשוט שטאף, ס'איז נאכנישט גענייט געווארן, אויך, נמי, פארשטיי איך אויך ווייל חזי לחסויי, קען איך אויך דערהערן, קען עס נוצן פאר א blanket, עס נוצן פאר א דאכענע, האט עפעס א תכלית, האט עפעס מיט וואס ער קען זיך נוצן דערמיט. נאר פרעגט די גמרא אלא כלאים למאי חזי, אז דו שיקסט אים שעטנז, וואס זאל ער גיין טון דערמיט? די תורה זאגט אונז, שעטנז טאר נישט קומען אויף מיך, ווי די תורה זאגט אונז לא יעלה עליך, און די תורה זאגט אונז לא תלבש, דאס הייסט נישט דא קיין שום וועג וואס איך קען עפעס האבן דערפון, און אויב אזוי פארוואס מעג איך דאס שיקן צו מיין חבר? זאגט די גמרא אזוי, וכי תימא וועסטו זאגן חזי למימך טיבותיה, אפשר קען איך עס יא נוצן, ווייל איך מעג זיך גיין זיצן אויף דעם, איך האב דא באקומען שטאף, איך האב באקומען א קלייד, ס'איז שעטנז, לאמיר עס שיין צוזאמפאלטן, און לאמיר גיין זיצן אויף דעם. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, והא תניא אונז האבן דאך געלערנט, לא יעלה עליך, תורה זאגט אונז שעטנז קען נישט קומען אויף דיך, אבל אתה יכול להוציאו תחתיך, וואלסטו געמיינט okay, אז זיך אונטערלייגן, גיין זיצן אויף דעם דאס מעג איך יא. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אבל אמרו חכמים אסור לעשות כן, מען טאר דאס אויך נישט טון, שמא תכרך לו נימא על בשרו, כ'האב עפעס א פאדעם וועט ארויפגיין אויף אים, צו קומען אויף זיין בשרו, ער וועט זיך אויפווארמען דערמיט, ביסטו עובר אויף שעטנז, און פאר דעם דאס איז אויך נישט קיין עצה איך זאל גיין זיצן אויף דעם, און פאר דעם גייט די גמרא צוריק, דו זאגסט מיר אין די משנה איך מעג שיקן שעטנז, וואס גייט יענער טון דערמיט, וואס פאר נוץ האט יענער, אז ס'זאל זיין פאר מיך א היתר דאס גיין ברענגען צו אים. זאגט די גמרא וכי תימא וועסטו זאגן אה, דא רעדט מען אזא פאל, דמפסיק מידי ביני ביני, ער לייגט אראפ דעם שעטנז, העכער דעם לייגט ער נאך עפעס א blanket, און אזוי ווייסט ער קלאר ס'נישט דא קיין נימא אחת וואס גייט אויף אים, און אויב אזוי וויל ער זאגן אה, יעצט נישט דא קיין פראבלעם פון שעטנז. אויף דעם זאגט די גמרא, ואמר רבי שמעון בן פזי אמר רבי יהושע בן לוי אמר רבי יוסי בן שאול אמר רבי, משום קהלא קדישא דבירושלים, זאלסטו וויסן, אפילו עשר מצעות זו על גב זו, אפילו דו האסט צען דאכענעס, איינס אויפן צווייטן, וכלאים תחתיהן, און די כלאים ליגט גאנץ פון אונטן, אסור לישון עליהם, משום שנאמר לא יעלה עליך. האבן זיי מורא געהאט און געזאגט איך ווייס אז אין דעם פאל טאקע וועט נישט זיין קיין פראבלעם פון נימא אחת, וואס האסט צען דאכענעס העכער דעם, אוודאי וועט נישט זיין קיין פראבלעם, נאר וואס איך האב מורא אז דו וועסט מאכן א חשבון, לעצטע מאל בין איך געליגן אויף דעם, אה יעצט מעג איך אויכעט, ער וועט נישט כאפן אז לעצטע מאל איז דאך געווען דא עשר מצעות העכער דעם, וועגן דעם איז דא א שטיקל היתר, יעצט האסטו פארגעסן, וועגן דעם חכמים געזאגט זאלסטו וויסן, נישט דא דעם היתר, דאס בלייבט אסור לעולם. און אויב אזוי פרעגט די גמרא ווייטער, אויב דאס בלייבט אסור, עס איז נישט דא קיין היתר אויף דעם, אויב אזוי וויל איך ווייטער פארשטיין, וואס זאגט מיר די משנה, איך קען עס גיין שיקן צו מיין חבר? פארוואס זאל איך עס מעגן טון? ס'איז דאך ווייטער, מיר ווייסן תיכף סתם אויף יום טוב, נישט דא קיין היתר אויף דעם, איז אויב אזוי פארוואס דא מעג איך עס שיקן צו אים? וויל די גמרא פרובירן זאגן, אה, אלא בווילון. מען רעדט דא פון א curtain. איך שיק אים דא א שיינע פארהאנג, וואס דאס האט טאקע שעטנז, אבער קען עס אויפהענגען ביי זיך אינדערהיים, קען ער דאך הנאה האבן דערפון, און אפשר וועגן דעם מעג איך עס שיקן צו אים. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ואמר עולא מפני מה אמרו וילון טמא, מפני שהשמש מתחמם כנגדו. די curtain, די פארהאנג וואס הענגט דא זאג איך אז ער ווערט טמא. ער איז נישט קיין חלק פונעם הויז און ער קען נישט ווערן טמא. די הלכה איז לגבי טמא ער קען ווערן טמא. פארוואס? ווייל ער קען זיין א שטיקל בגד. פארוואס? ווייל די שמש עס קאלט. ער דארף דא serve ן די גאנצן עולם, כדי זיך אביסל אויפצואווארמען, שטייט ער ביים פארהאנג און נעמט עס ארום זיך, און ער גייט זיך אביסל מחיה זיין, גייט זיך אויפווארמען. איז זעהסטו דאך דאס קען זיין א בגד. איז פאר דעם איך זאל געבן פאר מיין חבר אזא סארט זאך וואס איינער קען דורכקומען און איינער קען זיך אויפווארמען דערמיט מיט שעטנז קען איך דאך נישט טון. איז ווייטער, קיין פארהאנג קען איך אים נישט שיקן פון כלאים. און אויב אזוי ווייטער, וואס זאגט מיר די משנה כלאים מעג איך שיקן צו מיין חבר? לכאורה האט נישט קיין שום נוץ דערפאר, און אויב אזוי וואס די היתר פאר מיר דאס צו שיקן צו אים? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אלא בקשין. מען רעדט דא פון אזא סארט קלייד וואס איז הארט, ס'מאכט נישט ווארעם, דאס הייסט ס'איז הארט און איך האב נישט מורא אז ס'וועט ארויסשטעקן א נימא אחת, ס'איז א הארטע זאך. די הארטע זאך איז אויכעט גורם אז ס'ווארעמט דיך נישט אויף. ווי די תורה זאגט אונז, שעטנז לא יעלה עליך, און אויכעט לא תלבש, דו מעגסט נישט אנטון אויך נישט. די תורה זאגט מיר וואס קען איך נישט אנטון, וואס קען איך נישט נעמען אויף מיך, דאס איז נאר א זאך וואס איז ענליך צו א קלייד ס'ווארעמט מיך אויף. איז אויב נעמסטו דא א זאך וואס איז הארט, ס'ווארעמט נישט אויף, און דו גייסט יעצט זיצן אויף דעם, דאס קען איך שוין יא טון. נימא אחת האב איך נישט מורא, אויפווארעמען טוט עס נישט, און אויב אזוי איז דאס שוין יא דא א היתר, און אויף דעם זאגט מען די משנה, דו האסט עפעס אזא הארטע זאך וואס ס'ווארעמט דיך נישט אויף, ס'איז הארט און וועסט זיצן אויף דעם, יא, אויף דעם איז דא א היתר, און אויב אזוי מעגסטו שיקן צו דיין חבר. און איך וועל דיר ברענגען א ראיה, וכי הא דאמר רבינא בריה דרב יהושע, האי נמטי גמדא דנרש, א מענטש וואס האט פעלד וואס איז הארט און ס'קומט פון די שטאט נרש, שריא האט ער געזאגט דאס איז מותר. ס'איז א זאך וואס איז הארט, ס'איז נישט געשמאק בכלל, ס'מאכט נישט ווארעם, ס'האסט גארנישט דערפון, אויב אזוי זאלסטו וויסן עס איז מותר. אמר רב פפא זאגט רב פפא, ערדלין, ערדלין זענען אזעלכע שיך וואס איז געמאכט געווארן פון פשתן, flax, שיך וואס געמאכט געווארן פון flax, יעצט כדי עס זאל זיך האלטן זאל זיך נישט אויסרייבן, ביי די heel האט מען אונטן געלייגט אזעלכע צמר, פון פארנט האט מען געלייגט פון goats האט מען געלייגט א לעדער, ביי די heel האט מען געלייגט דארטן אביסל צמר. האב איך יעצט א פראבלעם, איך האב פשתן מיט צמר צוזאמען, איז דאך א פראבלעם פון כלאים, שעטנז. און אויף דעם זאגט רב פפא זאלסטו וויסן, אין בהם משום כלאים. ווייטער ס'איז הארט, ס'איז נישט געמאכט, דו גייסט נישט הנאה האבן דערפון, דו, ס'איז נישט ווארעם, ס'איז גארנישט, אויב אזוי סתם שטיין אויף דעם זאלסטו וויסן אז אזא שיך איז נישט קיין פראבלעם, עס איז מותר, אין בהם משום כלאים. אמר רבא, זאגט רבא, הני צורי דפשיטי, א מענטש וואס האט א בערזל וואס איז געמאכט געווארן פאר געלט, פאר coins לייגט אריין אין דעם, עס איז אבער שעטנז. זאגט רבא זאלסטו וויסן אין בהם משום כלאים נישט דא קיין פראבלעם פון כלאים, וויבאלד די געלט ליגט אינעווייניג אין דעם ווערט עס הארט, אויב אזוי ווערט עס נישט מחמם, ס'איז גארנישט, אויב אזוי איז דאס נישט קיין שום פראבלעם קענסט עס האבן. דברזני, אבער אויב האב איך א זעקל וואס מען לייגט אריין אין דעם קליינע קערנדעלעך אין דעם האלט מען, וואס דעמאלס בלייבט עס ווייך, יש בהם כלאים, זאלסטו וויסן אויף דעם יעצט דא א פראבלעם מיט כלאים, יעצט גייסט עס האלטן אין א טאש, קען עס דיך אויפווארעמען, און אויב אזוי זאלסטו וויסן א פראבלעם פון כלאים. אבער רב אשי אמר רב אשי זאגט ניין, אחד זה ואחד זה, אין בהם משום כלאים קיין פראבלעם פון די כלאים איז נישט דא, לפי שאין דרך חימום בכך. רב אשי טענה'ט, ווען איז דא א פראבלעם פון שעטנז? דאס איז אין די נארמאלע פאל. דאס הייסט איך גיי נארמאל, איך נעם א קלייד איך לייג עס אויף מיך, איך טו עפעס א נארמאלע זאך. צו גיין זאגן א בערזל וואס ליגט אין מיין טאש, אה דו האסט דיך אויפגעווארעמט דו האסט א פראבלעם פון שעטנז, זאגט רב אשי ניין דאס גייט נישט. ס'איז נישט קיין דרך בכך, אז ס'נישט דרך בכך זאלסטו וויסן איז עס מותר. און פאר דעם זאגט מען, גייט נישט אן צו ס'איז געלט און ס'איז טאקע הארט און ס'בלייבט, ס'מאכט דיך נישט ווארעם, אדער פאר די קערנעלעך וואס מאכט דיך יא, ס'בלייבט ווייך. אין דרך בכך, און פאר דעם דאס נישט קיין שום פראבלעם. איז געשטאנען די משנה אבל לא סנדל המסומר, די סנדל, די שיך וואס האט אונטן נאך נעגלעך וואס קומען ארויס, דאס מעג איך נישט שיקן פאר מיין חבר. זאגט די גמרא סנדל המסומר מאי טעמא לא, וואס איז די פראבלעם פון דעם סנדל המסומר? ענטפערט די גמרא משום מעשה שהיה. די גמרא שבת דערציילט אונז אז געווען אסאך אידן זענען געווען באהאלטן אין א הייל אינעווייניג, און דארטן האבן זיי עפעס געהערט א שמועה אז די אויבים קומען, זענען זיי אלע ארויסגעלאפן, איז די פראבלעם געווען זיי האבן געהאט אזעלכע שיך וואס האט נעגלעך געהאט ארויסגעשטעקט פון אונטן, און איינער האט זיך געטרעטן אויפן צווייטן, עס איז געווארן א באלאגאן דארטן, עולם געשטארבן, עס איז געשען א מורא'דיגע תקלה. איז האט מען געמאכט א נייע תקנה זאלסטו וויסן, די שיך אויף א צייט וואס ס'איז דא א גרויסע ציבור צוזאם, ווי שבת ווי יום טובים, עולם קומט צוזאם, אזא שיך מעג מען נישט אנטון, די שיך איז אינגאנצן אסור, זאלסטו וויסן דו קענסט נישט טון, קענסט נישט אנטון אזא שיך. און פאר דעם זאגט די גמרא, אזא סארט שיך, גיי שיקן צו מיין חבר, מעג איך נישט. אמר אביי, זאגט אבער אביי, סנדל המסומא, סנדל המסומא, אסור לנעלו, אים גיין אנטון דאס מעג איך נישט, אבער מותר לטלטלו, איז דאך א כלי שמלאכתו לאיסור, לצורך גופו ומקומו, אויף דעם מעג איך אים יא. סאו אויב דארף איך אים רוקן, אדער איך דארף אים אנכאפן פאר עפעס א געוויסע סיבה פון צורך גופו ומקומו, זאלסטו וויסן איז ער נישט מוקצה, דאס מעג איך טון. זאגט די גמרא אסור לנעלו, פארוואס איז ער אסור איך קען אים נישט אנטון, משום מעשה שהיה, ווי מ'האט יעצט מסביר געווען וועגן די מעשה, און מותר לטלטלו, פארוואס אבער יא ארומטראגן מעג איך אים, מדקתני, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, ווייל קוק אונזער משנה זאגט דאך, אין משלחין, שיקן מעג איך אים נישט צו מיין חבר, אבער דאי סלקא דעתך אסור לטלטלו, אויב וועסטו מיר זאגן אז איך מעג אים אפילו נישט אומרוקן, אויב איז השתא לטלטולי אסור משלחין מיבעיא. אז די משנה זאגט מיר מעג נישט שיקן צו מיין חבר, אויב אפילו אנרירן קען איך אים נישט, ער איז מוקצה אוודאי קען איך אים נישט שיקן צו מיין חבר. און וועגן דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, ארומרוקן און אים אנכאפן, צורך גופו ומקומו דאס מעגסטו. די פראבלעם איז נאר, אנטון אוודאי נישט וועגן מעשה שהיה, און שיקן צו מיין חבר דאס מעג איך אויך נישט. פארוואס ווייל איך האב מורא די מינוט דו שיקסט אים וועט ער זאגן אה, שיקן מעג איך, אה מסתמא מעג איך אנטון אויך וועגן דעם. זאגן חכמים זאלסטו וויסן, אנטון משום מעשה שהיה, שיקן וועגן איך האב מורא דו וועסט עס גיין אנטון. אבער אנכאפן סתם לטלטלו צורך גופו ומקומו, זאלסטו וויסן דאס מעגסטו יא. ולא מנעל שאינו תפור, און אויך נישט קיין שיך זאגט די משנה אז ער נאך נישט גענייט געווארן מעגסט אים נישט אנטון, קען איך אים נישט שיקן צו מיין חבר, זאגט די גמרא פשיטא, וואס זאל איך טון דערמיט, וואס הייסט, די גאנצע זאך וואס די משנה זאגט מיר דאך, איז זאכן וואס איך קען הנאה האבן פון דעם אויף יום טוב, מעג איך שיקן צו מיין חבר, אבער אויב האסטו א שיך וואס איז נאך נישט געענדיגט גענייט געווארן, וואס קען יענער טון דערמיט? אויף דעם ענטפערט די גמרא לא נצרכא דאף על גב דנקיט בסיכא. אדער האט אינעווייניג אזעלכע קליינע האלצענע טשוואקעס וואס האלט עס צוזאמען, דאס הייסט בדוחק קען ער עס אנטון, אדער שוין דא געבינדן אבער אזוי האלבוועגס צוויי מאל איז דא עפעס וואס איז געבינדן אויף דעם, הייסט בדוחק גדול קען ער עס גיין אנטון, וואלסט געהאט א הוה אמינא, okay, ווייסט וואס קענסט עס געבן א שיק, אויף דעם זאגט מען די משנה ניין, דו מוזט האבן א זאך וואס דו ביסט גאראנטירט יענער גייט עס אנטון אויף יום טוב, ער וועט הנאה האבן דערפון אויף יום טוב, דאס מעג איך אים שיקן, די שוואכע מעשה איז דא, זאלסטו וויסן דאס מעגסטו נישט שיקן. רבי יהודה אומר, אף לא מנעל לבן, א ווייסע שיך אויך נישט. זאגט די גמרא תני רבי יהודה מתיר בשחור. רבי יהודה האט געזאגט, זאלסטו וויסן אז ס'איז א שווארצע שיך דאס איז מותר, אבער ואוסר בלבן, א ווייסע מעג איך נישט, מפני שצריך ביצת הגיר. איך דארף נאך האבן די שווארצע ערד וואס מ'לייגט אריבער, די שווארצע קאליר וואס מ'שמירט אויף דעם, דאס ווארט נאך, ס'הייסט קיינער גייט נישט טראגן א שיך וואס איז ווייס, מ'האט נאך אויסגעפעלט די לעצטע שלב צו מאכן אים שווארץ צו שמירן די protection אויף דעם צו וואס ס'איז נאר געווען, און פארדעם אז דו גייסט שיקן צו דיין חבר, ער קען עס נישט טראגן ער קען גארנישט האבן הנאה דערפון, מעגסטו עס נישט שיקן. רבי יוסי אוסר בשחור, אבער רבי יוסי זאגט א שווארצע שיך וואס איז ניי, דאס קען יעצט קענסטו אויך נישט שיקן צו דיין חבר, מפני שצריך לצחצחו. זאגט ער ווייל ס'איז דא אמאל אזעלכע bumps אויף דעם, מ'דארף אים נאך שיין אויסגלייכן, מ'דארף אים נאך אביסל פאלירן, צו וואס זאל ער זיין, מ'דארף אים גוט מאכן, צריך לצחצחו, און ווידעראום א נייע שיך וואס איז נאך קיינמאל נישט געטראגן געווארן, אפילו ער איז שוין שווארץ, אבער ס'פעלט דאך די לעצטע שליף אויף דעם, אויף דעם זאלסטו וויסן מעגסטו עס גיין אויך נישט שיקן צו דיין חבר. און זאגט די גמרא ולא פליגי זיי קריגן זיך נישט. מר כי אתריה און מר כי אתריה. יעדער פסק'נט לפי זיין פלאץ. זאגט די גמרא מסביר, בתריה דמר די פלאץ פון רבי יהודה, בתרא לתחת, וואס מ'האט געמאכט ווען מ'האט געמאכט דעם שיך, האט מען געמאכט די די bumpy חלק פונעם לעדער איז געווען פון אינעווייניג, דאס הייסט די שיך פון אינדרויסן איז שוין געווען גלאט ממילא, איז די לעצטע זאך וואס מ'האט געמאכט מיטן שיך, מ'האט אים געפארבט שווארץ, די מינוט וואס ער איז געווען שווארץ, איז ער שוין געווען שיין און smooth פון אינדרויסן, און אויב אזוי קענסטו אים גיין טראגן ער איז געענדיגט. מה שאין כן בתריה דמר, אין די פלאץ פון רבי יוסי, בתרא לעיל, ווען מ'האט געמאכט די שיך די וועג וואס מ'האט עס געמאכט, איז געווען די bumpy חלק געווען פון אינדרויסן, האט מען זיך געדארפט אויסגלייכן, האט מען נאך געדארפט אביסל רייבן אויף דעם וואס מען האט נאך געדארפט טון אויף דעם, און אויב אזוי וויבאלד ס'איז נאכנישט געווען אינגאנצן גרייט, זאגט ער אפילו עס איז שוין שווארץ, אבער די לעצטע חלק איז נאכנישט געמאכט געווארן, איז א נייע שיך זאלסטו וויסן, קענסט נישט שיקן ווייל קיינער גייט עס נישט טראגן. געשטאנען די משנה, זה הכלל כל שעושים בו ביום טוב. יעדע זאך וואס איך גיי האבן פון דעם פאר יום טוב מעג איך שיקן צו מיין חבר. זאגט די גמרא רב ששת, שרא להו לרבנן, לשדורי תפילין ביומא טבא. רב ששת האט געלאזט שיקן תפילין פאר א חבר אויף יום טוב. כאטשיג וואס בעצם יום טוב גייט מען נישט קיין תפילין, האט ער געהאלטן אז יום טוב אליין איז נישט דא קיין איסור צו אנטון תפילין, און וועגן דעם מעגסטו גיין שיקן תפילין צו דיין חבר. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, והא אנן תנן, כל שנותנין בו ביום טוב, משלחין אותו. מ'האט דאך געלערנט אין די משנה, וואס קען איך שיקן צו א חבר? דאס איז נאר זאכן וואס ער קען הנאה האבן דערפון. און לאמיר אנקוקן די טעקסט פון די משנה, די לשון המשנה. והא אנן תנן, כל שנותנין בו ביום טוב, יעדע זאך וואס איך האב הנאה פון דעם אויף יום טוב, קאמע, איז משלחין אותו מעג איך שיקן צו מיין חבר. פרעגט אים תפילין איז דאך נישט קיין זאך וואס איך האב הנאה פון דעם אויף יום טוב. נאך יום טוב האב איך הנאה, אה, האסט מיר געשיקט, אפילו אויף יום טוב, איך פריי זיך אפשר, אבער ס'איז נישט קיין זאך וואס איך האב א צורך יום טוב דערפאר, נו אויב אזוי די משנה זאגט מיר דאך, כל שנותנין בו יעדע זאך וואס איך קען זיך שיין מאכן מיט דעם ווען, בו ביום טוב אויף יום טוב, דעמאלטס משלחין אותו. און אויף דעם זאגט די גמרא, הכי קאמר, ענטפערט אים, זאגט אים ניין דו האסט פאלש געלערנט די משנה, די קאמע דארף מען רוקן אביסל, כל שנותנין בו, די משנה זאגט מיר יעדע זאך וואס דו גייסט הנאה האבן דערפון, ווען איז די הנאה? אה אפילו בחול, און יעצט קאמע, משלחין אותו ביום טוב, דאס הייסט די שאלה איז ווי דו לייגסט אריין די קאמע דא, לאמיר אפשר צוגיין צו די משנה. די משנה זאגט אונז זה הכלל כל שנותנין בו ביום טוב קאמע משלחין אותו, די לעצטע שורה פון די משנה. אזוי האט די גמרא פארשטאנען די הוה אמינא, די כלל איז יעדע זאך וואס מען האט הנאה פון דעם אויף יום טוב. פרעגט אים תפילין איז נישט קיין זאך וואס דו האסט הנאה פון דעם אויף יום טוב. און אויף דעם ענטפערט אים דו האסט פאלש געזעצט דעם קאמע. דארפסט שרייבן אזוי, דארפסט ליינען אזוי, זה הכלל כל שנותנין בו, יעדע זאך וואס מען האט הנאה דערפון איז ביום טוב משלחין אותו. יעצט ווען איז די הנאה אפילו עס איז בעצם נאכדעם אבער דו האסט הנאה כ'האב יעצט באקומען א פער תפילין האסטו דאך הנאה דערפון און אויב אזוי זאלסטו וויסן אפילו ביום טוב משלחין אותו מעג איך עס שיקן אויף יום טוב. אמר אביי זאגט אביי תפילין הואיל ואתו לידן נימא בהו מילתא אז מען רעדט שוין פון תפילין לאמיר דא דערמאנען עפעס א דין וואס רעדט זיך פון תפילין זאגט ער אזוי היה בא בדרך ותפילין בראשו, א מענטש וואס גייט אונטערוועגנס, ער איז אויפן וועג אהיים, אבער נאך ווייט ערגעץ, ס'איז ערב שבת, ס'ווערט שוין שבת, און ער האלט די תפילין אויפן קאפ, ושקעה עליו חמה, און ס'ווערט שקיעה, ס'קומט אריין שבת, וואס טוט ער יעצט? זאגט די ברייתא, מניח ידו עליהן, ער לייגט זיין האנט אויף דעם, דאס הייסט דו ווילסט נישט מענטשן זאלן זען אז דו גייסט ארום מיט תפילין אויף שבת, אדער אנדערע זאגן עס פשוט זאלסט דערמאנען שפעטער עס אראפצונעמען, עד שמגיע לביתו, היות דו טראגסט עס דא, ס'איז בעצם דרך מלבוש, ס'איז דאך מיט א שינוי, לצורך אז די תפילין זאלסט נישט ווערן א בזיון פון תפילין, גייסט פשוט אראפלייגן תפילין דא ערגעץ אויפן גאס, זאגן חכמים זאלסטו וויסן, דו מאכסט עס אויפן דרך פון מלבוש, ס'איז אבער דאך מיט א שינוי, אלס בזיון פאר די תפילין בין איך דיר מתיר קענסט אהיים נעמען. לייג עס אויפן קאפ, אדער האלט עס בעסער געזאגט אויפן קאפ, דעק עס צו מענטשן זאלן נישט זען, אבער אזוי קענסטו אהיים שפאצירן ביזן דיך אינדערהיים. אדער היה יושב בבית המדרש, ביסט געזעסן אין בית מדרש, דארף איך געדענקען זייער בתי מדרשים געווען ערגעץ אינדרויסן אויפן פעלד, ותפילין בראשו אדער תפילין אן, וקידש עליו היום ס'איז יעצט געווארן שבת, מניח ידו עליהן עד שמגיע לביתו, קען אהיים שפאצירן מיט די תפילין אויפן קאפ, ס'איז שבת, ס'איז אבער טאקע א זאך וואס דו טראגסט, אין די האנט אליינס, אוודאי וואלט געווען א זאך וואס דו טראגסט מרשות לרשות, האסט עס אויף דיך דאס איז א שטיקל דרך מלבוש, כלאחר יד, לצורך בזיון, האט מען מתיר געווען מעגסט עס אהיים נעמען. מתיב רב הונא בריה דרב איקא, פרעגט רב הונא בריה דרב איקא, לאמיר דא ברענגען א מינוט א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז היה בא בדרך ותפילין בראשו, די זעלבע פאל. ער איז אונטערוועגנס, תפילין איז אויפן קאפ, וקידש עליו היום, ס'איז געווארן שבת, מניח ידו עליהן, עד שמגיע לבית הסמוך לחומה. איז א הלכה ער קען נישט אהיים שפאצירן, ביז די נענסטע הויז וואס ער טרעפט דארט לעבן די חומה, עסטו אריינגיין דארטן עסט עס דארטן אריינלייגן, מוצאי שבת עסטו קומען עסט עס אהיים נעמען. אדער היה יושב בבית המדרש, וקידש עליו היום, מניח ידו עליהן, עד שמגיע לבית הסמוך לבית המדרש, קענסטו גיין שפאצירן אביסל צו די נעקסטע הויז וואס איז נאנט צום בית מדרש, קענסט עס אריינלייגן דארטן, אבער אהיים נעמען דאס קענסטו נישט טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא אויף אביי, דו אביי זאגסט מיר אין יעדן פאל קענסטו אהיים שפאצירן דערמיט, דא זעה איך אהיים שפאצירן נישט דא דעם היתר, די היתר איז צו גיין צו א safe פלאץ לייגסט אריין די ערשטע הויז וואס דו טרעפסט, אבער אהיים נעמען דאס קען איך נישט טון. אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא דמינטרא. אז איך האב א הויז וואס איז safe ערגעץ, זאגט מיר די צווייטע ברייתא, אז דו האסט א הויז, גיי נישט שפאצירן אהיים, לאז עס ערגעץ אונטערוועגנס, ווילאנג ס'איז א safe פלאץ. מה שאין כן הא דלא מינטרא, די ערשטע ברייתא רעדט זיך אין א פאל וואס ער טרעפט נישט קיין safe הויז אויפן וועג, און אויב אזוי זאגט מיר די ברייתא קענסט עס אהיים נעמען, און פאר דעם איז דאס בכלל נישט קיין סתירה. זאגט די גמרא איין מינוט, אי דלא מינטרא, אויב זאגט מיר די ערשטע ברייתא אז ס'איז נישט safe מעגסטו אהיים גיין, מאי איריא בראשו, וואס רעדסטו אז וואס, ער האט די תפילין נאך אלץ אויפן קאפ, זאגט אים אה קענסט עס אנהאלטן, און קענסט אהיים גיין ווייל ס'נישט דא עפעס א פלאץ וואס דו קענסט עס אפלייגן דארטן, און דו ווייסט ס'איז געהיטן דארטן. פרעגט ער אפילו מחתן בארעא נמי, אז דו טרעפסט תפילין אויפן ערד, ס'ליגט נישט אויף דיך, טאמער זעסטו דא תפילין, אז ס'נישט דא קיין safe פלאץ, איז דאך אויך די הלכה אז מעג עס נעמען. דהא תנן אונז האבן דאך געלערנט, המוצא תפילין, איינער וואס טרעפט תפילין, מכניסן זוג זוג. אויף שבת, טוה אן איין פאר תפילין, גיי אריין קום צוריק האסט נאך א פאר תפילין, טוה זיי אן, ברענג עס אריין. אלע נעמען אויף איינמאל דאס קען איך נישט. אבער סתם אנטוהן איין pair תפילין אריין גיין דאס מעג איך טוהן. און אויב אזוי וואס זאגט מיר די ערשטע ברייתא, איך האב נישט וואו צו גיין, מעגסטו אנהאלטן אויפן קאפ, לייג די האנט אויפן קאפ און קענסט אהיים ביז אהיים גיין. נאר פשוט, איך קען עס אפילו אויפהייבן פון ערד אז עס ליגט נישט אויף מיך. דא זאגט די גמרא לא קשיא, איך וועל אביסל אנדערש מסביר זיין די סתירה דא וואס האבן מיר פריער געהאט. הא דמינטרא מחמת גנבא און מחמת כלבא. די צווייטע ברייתא וואס האט אונז געזאגט, לייג עס אריין די ערשטע הויז וואו דו טרעפסט דארטן, איז פשט די ערשטע הויז איז א הויז וואס איז safe. ווי איז safe? פון הינטן האב איך נישט מורא, פון גנבים האב איך נישט מורא, די בעסטע פלאץ וואס איך קען עס נאר לייגן. זאגט די ברייתא, אה, האסט א גוטן פלאץ, לייג עס אריין אין יענע הויז. הא דמינטרא מחמת כלבא, ולא מינטרא מחמת גנבא. די ערשטע ברייתא וואס זאגט שפאציר אהיים, איז ווייל דו האסט טאקע א הויז אויפן וועג, נאר יענע הויז איז נישט געהעריג געהיטן. פארוואס? ווייל ס'איז מינטרא מחמת כלבא, פון הינטן טאקע דארף איך נישט מורא האבן דארטן, אבער פון גנבים דארף איך יא מורא האבן. און אויף דעם זאגסטו זאלסט וויסן אזא פאל, האסט נאר אזא הויז וואס איז האלב געהיטן, אה קענסטו עס אהיים נעמען. ווייל מהו דתימא רוב ליסטים ישראל נינהו ולא מזלזלי בהו, כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן, ניין לאז עס טאקע דארטן, ווייל ווער האט שוין גנב'נען תפילין? עפעס א איד. און אויב אזוי אז רוב ליסטים זענען אידן, גייען זיי דאך נישט מזלזל זיין, אויב אזוי איז עס גענוג שמירה דארטן איך לאז זיך נישט אהיים גיין. קא משמע לן אויף דעם זאגט מען די ערשטע ברייתא, ניין זאלסטו וויסן, דו האסט א פלאץ וואס איז נישט גענוג פאר ליסטים, נעם עס, האסט עס אויפן קאפ, גיי אהיים און לייג עס אוועק ביי דיך אינדערהיים. אז דו טרעפסט תפילין און דו האסט בכלל נישט קיין safe פלאץ נישט פאר הינט נישט פאר גנבים, אוודאי קענסטו אפילו אויפהייבן פון די ערד, קענסט עס אנטון און אהיים שפאצירן דערמיט. אבער די מינוט וואס איך האב עס יעצט אן, יעצט זיי בודק וואס פאר הויז דו האסט אויפן וועג. אז די הויז איז האלבוועגס געהיטן, גיי אהיים. אבער יענע הויז איז אינגאנצן געהיטן, סיי פאר ליסטים סיי פאר כלבא, אוודאי זאלסט עס דארט לאזן, און אויב אזוי איז נישט דא קיין סתירה, און מיט דעם האבן מיר געענדיגט די ערשטן פרק פון די מסכתא, הדרן עלך ביצה, הדרן עלך ביצה, הדרן עלך די ערשטע פרק פון מסכת ביצה.